Iteumeung foto mantong ayah iblom-blom. Nyang foto keujadian Titeue, thon nyang ka lheueh. Bak musala keudè Titeue na meutipék siôn gamba-gamba ulama. Bak seumayang suboh, bak saboh suboh, pah, itarek. Diblom-blom, ngaku ulama, ikihau-ihau. Jadi, meunyoe kuat awaknyan ayah, tanyoe dayah ikoh takue. Nyang program awaknyan. Tapi pakon na gurèe-gurèe nyang peugah gèt nyang mak tabalek. Termasuk UAS sendiri geupeugah gèt. Nyan nyang hireuen kamoe. Mohon penjelasan daripada Ayah Anwar Padang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabligh Wahabi meunoe nyang beutôi, nyang beutôi meunoe. Geutanyoe nyang peugèt taturi Ahlussunnah wal Jamaah lé phon. Sabab fiqah lam Islam Nabi ka neupeugah sit trok 70 lhèe. Jangankan taturi, taphai nan mantong dua tu. Peubuet nan ya tanya. Pertama jih bercabang dari kelompok tasybih, taktil, Qadariyah, Jabariyah, Rafidi, Nasibi, nyang jih tiep saboh nyan meucabang nam. Ya, itu demikian di deo. Adak lheueh peugah tuwoe laju, langsong tuwoe laju, kon singoh pih tuwoe tu. Hai, bak taduek nyan laju dah teunoh lé tu kan. Cuma nyang penting nyoe, nyang Ahlussunnah wal Jamaah kiban. Ulama-ulama nyang na di Aceh semenjak dari lalu sangat geujaga kemurnian Ahlussunnah wal Jamaah. Untuk menjaga ata nyan secara deuh lahé takalon, seluruh gurèe silsilah ileumèe nyoe na silsilah trok bak Rasulullah. Ureueng nyang mazhab Syafi'i gurèe-gurèe nyan, nyan trok bak Syafi'i, meusambong-sambong gurèe, Syafi'i nyan keudeh bak Malik, meusambong trok bak Rasulullah. Nyan geujaga. Nyang kana inoe di Aceh, di Jeumeuh. Dan umum jih di Indonesia, Ahlussunnah wal Jamaah, lagèe nyan nyang saban beuntuk jih. Nyang keudua, ileumèe jih juga meusambong-sambong, jelas. Meusti trok bak kitab uroe nyoe nyang na di dayah-dayah. Nyang meusambong-sambong kitab. Dari kitab meusti jih inoe, boh matan Takrib, Bajuri, na sampai trok bak Mahalli, Mahalli nyan ringkasan dari pane, dari pane sampai trok keudeh bak Al-Um. Mandum turunan hinan. Ini nyang meusambong ileumèe nyan keudeh ju trok Rasulullah, meusilsilah. Deuh jelas keuturunan keuh. Ha, dihindari ileumèe nyang hana jelas turunan. Ha, sabab meunyoe hana jelas turunan, ada nyoe bahasa Aceh geukheun kan, ureueng nyang hana jelas keuturunan pun geukheun haram jadah kan? Kan? Ureueng Aceh nyoe geukheun haram jadah pih hana geuteupeue makna haram jadah. Haram jadah makna jih keuturunan jih hana jelas. Jadi meunyoe ileumèe hana jelas keuturunan, nyan keuh ileumèe haram jadah. Beujelas turunan jih. Sabab dia peureulèe keu trok bak Rasulullah beusumber Al-Quran keudeh. Karena mandum-mandum trok bak Quran keudeh mandum. Trok masa Rasulullah. Ha. Persoalan uroe nyoe label-label nyan hanjeuet beurangkaho nyan. Oh, nan peugah bunoe lé Abuya Abu Muhammad Ali Teupin Raya. Beutôi neupeugah. Tapi keu tabligh nyang teuh. Tabligh saboh model jameun. Dudoe na ureueng beutôi iboh tabligh, han salah beutôi nyan ngon tabligh. Tapi ureueng nyang salah adak iboh Ahlussunnah wal Jamaah, salah cit. Maka payah pareksa isi dan misi yang dilakukan, pareksa. Nan beurangkapeue jeuet. Boh Ahlussunnah wal Jamaah asai salah, nan beutôi asoe salah. Nyan payah pareksa beuhabéh-habéh. Karena ladôm tabligh nyoe jih strategi dakwah, cara dakwah. Tapi isi dakwah tetap Ahlussunnah wal Jamaah. Cuman cara dakwah dari pintu ke pintu, modelnya, nyan hana salah. Maka hanjeuet taponis langsung. Keuneulheueh buet payah tapike, tabligh payah bagi dua. Na tabligh hana beutôi, lagèe nyang geupeugah jameun, na tabligh nyang beutôi. Untuk turi beutôi ngon hana beutôi, nyan payah beu ureueng ileumèe pareksa. Bèk main ponis. Takot meunoe, ureueng geutanyoe hi tabligh ka tapeusalah. Ahlussunnah wal Jamaah meuhi tabligh, ka salah ka keunong ureueng nyan. Lagèe jih, lagèe kaméng droe teumeuhi bak mata teubui ka roh tapeuleumeng. Ka Kan peuleumé kaméng droe teuh bak mata teuh hi bui. Ladôm bui bak mata teuh kaméng geutanyoe. Ka tapeuseulamat. Salah mata teuh. Maka payah pareksa sampai isi u dalam. Cuman meunyoe na teuta-eu si ulama Aceh nyan, si nyan benci, nyan kan tanda, dan nyan tanda kon. Nyan tablet kan. Tablet kon. Jadi uroe nyoe, nyoe bahaya uroe nyoe. Maka pergerakan Ahlussunnah menjelaskan Ahlussunnah yang sebenarnya dengan cara-cara yang benar, itu hal yang terpenting. Meuhan cukup jai ureuëng tersesat, aliran macam-macam. Na aliran dalam Islam, na aliran yang di luar Islam, tapi nan Islam di. Maka uroe nyoe peureulée iéleumé. Maka bék lé biarkan aneuëk geutanyoe lam keujahilan. Nyoe akan disesatkan. Uroe nyoe arus global, bahaya. Lampôh soh jameun hana soh cok, tapi nyoe lampôh soh uroe nyoe cok gob. Hana soh uroe. Jangan terlantarkan, berbahaya. Icok lé predator. Nyang meunan kira-kira gambaran kira kamoe. Payah pareksa, beuteuntée bah habéh.